Lungdamna thu i genna ah kha mangthangte i ngah nadingin Kha Siangtho in koici sep ahi hiam? Lametna thupha cih thugenkhiatna pan Jesu Khazih min tawh ka hopih uh hi. Nisim i nuntakna ah i phutkhak theih haksatnate panin lametna thupha i ngah theih nadingin minit 15 sung Sia Hau Lian Kham in Lai Siangtho sung panin hong kikuppih ding hi. Tawlkhat khawl a thu nong ngaih nadingun hong thum ung. Lungdam hi. Tuni-in ah Topa min tawh Lai Siangtho kikum kik ding ahih manin ah nuam hang. Tuni-in ah kikup ding thu pen lungdamna thugenna ah kha mangthangte i ngah nadingin ah Kha Siangtho in ah bangci bangin ah hong sem a, koici bangin ah hong zang a cih thu kikum ding ahih manin ah, laidal laikhungte kiging in ah, Lai Siangthote kiging in ah, hoihtakin thute zong ngai in ah, hih mun pan a kihawmkhia laibute, tua i gen a kigelhkhiatna laibute zong en in ah, tua sunga thute hoihtakin kikum khawm a, thungetna tawh pan a, thungetna tawh zo a i om nadingin ah tua hong thum nuam masa ing. Tua ma in ah La Zen Khup sak ahi Na mei kuangsak in a cih ngai masa phot dih ni. Na mei kuangsak in, nang na mei hi, Topa hong pai ding hi. Zekai lua zo ta, na um mawh lo laitak, temple hong ding hi, hong ding thawn mat ding hi. Nai mahmah ta hi. Na mei phat inla Kha Siangtho tawh pe in, cina damsak in, cimawhte huh in, leitung a dawn dingin tun kik in. Hei lawm zan khua bia hong tung khin lo ta, khua hong vak tek ta ding ahi. Thungen man lo ci om lo, thungen hi. Topa mai en ni, siangtho gamtat hi, ama tung ki-ap hi, lungdam in sem hi. Hong genkholhsa bangin, tautam mah ding hi. Topa man lo ding om lo thungen hi. Lungdam hi. La tungtawn in ah Topa Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Lungdamna thugenna ah khamangthangte ngah nadingin Kha Siangtho in ah bangci sep hiam cih leh, a khatna ah i gen theih nadingin ah mite Kha Siangtho in ah hong makaih hi. Kua tungah gen ding a cih amah mah in ah hong makaih in ah hong teelsak in ci mai ni. Amah mah in ah lam hong lak hi cih pen Lai Siangtho sungah mu hi hang. Sawltak sungah a lian 8, a neu 26 pan 39 en lehang, sau simsim in ah sim dah ni, ahi zongin ah bang mu hiam cih teh, Pasian thugen Philip, Philip uh Pasian in ah a zat zia. Tua laitakah 26na sungah Pasian vantungmi khat in ah Philip kiangah, tho inla Jerusalem khua panin ah Gaza khua lam paina khanglam pai in ci-in ah gen. Vantungmi in ah ama kiangah gen masa, tua lai tua lai pai in ci-in ah vantungmi in gen masa hi. Tua ahih manin ah koi laitakah pai ding a, koi munah pai ding a cih vantungmi in na na hilh hi. Tua khit tak ciangin ah tua laitakah a pai lai a paina ah Ethiopia gam panin ah gamuk mang khat sakol leng tungah hong tuang a muh takteh, a neu 26na ah bang mu leuleu hiam cih leh, Kha Siangtho in ah tua leng va nai inla beel in ci-in ah Philip kiangah thu pia leuleu hi, 26, 29na hi in cin. Thu pia leuleu in ah Kha Siangtho in gen leuleu hi. Tua ahih manin ah a ban simsuk lehang, Isaiah sung sim in tel lo in ah, tua ciangin ah Philip in ah a thu limtaka gentel in ah, a gentel tak tua pa hong kikhel in ah tui nangawn kiphum hi. Tua hi teh hih mun i et takteh bang mu hiam cih teh, Pasian in ah kua tungah gen ding a, koi lai munah gen ding a cih mite lungsim kiging khawlsa na na koihsak a, i gen nading, i pai nading mun, i gen nading pa ciang dong pen nangawn pen Kha Siangtho in ah hong makaih thei hi. Teltakin ah tua Philip kianga a gen bangin ah i zak lian khol loh ding hangin ah Pasian in ah na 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 sem in ah, lampi na na khunsak khol in ah, tua bangmah in a gen ding mite hong kikhel hi ci-in ah tua phawk ni. A nihna ah Kha Siangtho mahmah in vangliatna tawh hong kidimsak masa hi. Sawltak a lian 1 a neu 8na en dih ni. Ahi hangin Kha Siangtho in nomau tungah hong kumsuk khit ciangin vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem khua a kipan Judah gam, Samaria gam khempeuh le leimong dongin ka teci na hi ding uh hi. Hih laitakah Kha Siangtho hong kumsuk khit teh vangliatna ngah ding hi uh teh. Tua na ngah mateng na ngak phot un ci ahi ve Topa Jesu in ah. Tua na ngah uh takteh bel Jerusalem khua pan pan dingin Judah gam, Samaria gam, leimong dongin ah ka teci hi ding hi uh teh. Na na ci-in ah Kha Siangtho vangliatna tawh kidim phot dingin ah, vangliatna ngah dingin ah, tua ciangin ah teci hi ding. Na na ci, Kha Siangtho vangliatna hong kidim masasak hi. Tua mah bang tektek in ah Sawltak a lian 2 a neu 4na sungah bang mu hiam cih teh Kha Siangtho tawh kidim ngei in, Peter in khatvei bek thu hilh in ah mi 3000 kikhel pah lian in ah cih mu hi ve. Tua khit teh Kha Siangtho mah na sem in ah limletna lamdang khawng piang in ah, tuate 3000 pan 5000 pha leuleu cih mu leuleu hi ve, a lian 3na. Tua ciang a lian 4na paito leng a neu 31na bangah sim leng bang mu kik i hiam cih leh en lehang. Thu a nget khit uh ciangin a kikhopna mun uh linga amaute khempeuh Kha Siangtho tawh dimin Pasian thu hangtakin ah a gen uh hi. Kha Siangtho tawh dimin ah hangtakin ah, lau lo takin ah Pasian thu gen. Bang hiam cih teh tua mah in ah, upa pawlte in ah kho kei in ah, upate bawlsiatna khawng thuak in ah, tua bang hi takteh hih thu tawh gen nawn kei un cih khohna zong a tuamtuam hi takteh amau thu deih tak ngen leuleu in ah, Topa tung lungdamna ko in ah ngette Kha Siangtho kidim thak pha leuleu in ah, khatvei bek kidim lo in kidim kik zel, kidim kik zel in ah, tuate bang ci, hangtakin ah gen uh hi ci hi. Tua ahih man Kha Siangtho in ah i gen nadingte hong makaih bek tham lo in ah, a vangliatna hong pia in ah, hong kidimsak in ah, hong kidimsak bek na lamdang piangsak in ah, tua banah bangci hangtakin hong gensak thei lai ahi ve. A thumna, a Kha Siangtho mah in a gen ding pa, a gen ding nute i tungah na na sem in ah, amaute mawhnate hong phawksak hi. Topa Jesu mahmah hong umsak thei hi cih zong thei hi hang. Hih bel i simsasa thu zong hi in cin, Johan 16 a neu 8-na sungah Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah mawhna sianthona thukhenna hong pulak ding hi, na na ci. Hih pen nakpi takin i phawk ding thupi sa ing. A beisa zong gen khin zo in khan gen kik nuam pha lai ing. Bang hiam cih teh, lungdamna thu i gen tak teh mite in gupna ngah theih nadingin ah, a masa in ah mawhna kitel a, mawhna hanga si ding hihna kitel a, tua panin ah suahtakna i ngahna i kitel tak teh tua in ah hong lungdamsak thei pen hi. Tua ahih manin ah mawhna kitel cian lopi in suahtakna i gen hangin kuamah in ah tua ciangin ah hong sang thei lo hi. Mawh i hih lam kitel phot ding kisam hi. Tua hi teh tua pen deihsak lo liang in ah, tua mite ban kawk in tua teng tua teng mawh hi uh teh ci-in en va ban gen in ah, a taktak tua pen Kha Siangtho nasepna hi zaw in ah, Kha Siangtho sep ding hi in ah, a Kha Siangtho semsak lo in, Kha Siangtho in nang mawh ve teh aw ci-a lungsim sung pana a mawhna kiphawksak ding ciang ngak lo in ah, en nang mawh teh tua ci teh ci va kawk kei, va kawk kei teh Kha Siangtho nasepna om lo hi tak ciangah amah hong heh ta in ah, nang zong bang kisa nem tua teng mawh hi lo ni, amah zong kawk, ei zong kawk in ah, sa teh kitawng lel ngel in ah, lungdamna thu zong gen nawn lo in ah, lungkhamna thu suak ta ve, kitotna thu suak ta mawk ahi ve. Tua ding hi lo hi. Kha Siangtho gensak ding, Kha Siangtho zia ngak ding, Kha Siangtho in ah a gen ding, ngak ding, thu ngen ding, amah ap ding, amah hihsak ding. I Tedim labu sungah i sak zelzel bang mu hiam, bang thei hiam cih leh, Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna hong phawksak thei ahi ve. Mawhna phawksak pen Kha Siangtho hi, mi lungsim a hei thei. Ei hei ding hi pongmawk lo in amah hei dingin amah mawhna hong phawksak thei. Tua bek tham lo in bangci, Jesu hong musak, umsak thei. Bangci bang hiam thei keng ci ahi ve la phawkpa in ah. Mawhna hong phawksak Kha Siangtho hi. Jesu hong musak, hong umsak Kha Siangtho mah hi. Tua ahih manin gupna thu i gen tak teh a Kha Siangtho mah tungah i ap ding tua thupi hi. Tua hi teh a tomin gen kik ni ci lehang, koici bang pai ding, koi mun teng pai ding a, kua tungah gen ding hiam, kua lungsim kihong khol a na om ding a, gen leng kua in hong sang thei ding a ci en tel lo ahih manin ah, a yang Kha Siangtho hong makaih hi. Hong makaih theih nadingin ah zong en ki-ap in ah thu nget tawntung ding, Topa, tuni in kua tungah thu nong gensak nuam ding hiam, kua lungsim kihong ding hiam, ken thei lo ka hi teh nangman hong makaih ta in. Ki-ap khol ding hiam, thu ngen khol ding hiam. Philip uh vantungmi in ah gen a, Kha Siangtho in gen a, a makaih bangmah ei nuntakna sungah Kha Siangtho in hong makaih ding hi. Tua teh a thupi mahmah khat ah Kha Siangtho tawh i kidim phot ding kisam hi. Aman hong kidimsak a, hong kidimsak nak leh kidim lopi a tamveipi i sepsa in kidim a khatvei sep in ah gah nei zaw hi. Peter Jun khatvei thuhilh ziau pen mi 3000 kikhel hi. Kha Siangtho nei lopi in 3000 vei bang hi a lang mi khat bek kikhel lo thei hi. Tua ciangin ah thu ngen a Kha Siangtho kidim uh tak ciangin ah sawltakte hangtakin gen leuleu uh hi. Kha Siangtho man mawhna hong phawksak thei, Jesu hong umsak thei hi. Kha Siangtho in tua bang na hong sem hi cih phawk ni. Topa'n thupha hong pia ta hen. Lametna thupha cih thugenkhiatna a hong ngai u le nau, nu le pa a kuamah peuh tungah ka lung uh dam hi. Na omna ciat uah i biak Topa Pasian in lungsim, pumpi, kha cidamin hong kem ta hen.